Dyma ni, o Ysgol Gyfun Gymraeg Bryn Tawe, yn rhannu neges heddwch ac Ewyllys da gan bobl ifanc Cymru. 19 o Fai, 2020. Thema Neges eleni yw deheuad pobl ifanc i weld y byd yn gwrando ac yn dysgu o argyfwng feirws Covid-19. Mae'r neges heddwch ac Ewyllys da yn unigryw i Gymru ac wedi ei danfon yn flynyddol ers 98 o flynyddoedd. Da'r unig neges o'i fath yn y byd. Annwyl bobl y byd. Mae natur wedi ein hysgwyd. Mae'n galw arno i ddeffro. Rydyn ni'n gwario am ddi-angen. Rydyn ni'n gwastraffu'n ddi-angen. Rydyn ni'n teithio am ddi-angen. Annwyl ieuenctid y byd. Nawr yw'r amser i ddiolch. Diolch i'r rheini ar y rheng flaen sydd wedi ein helpu i gario ymlaen. A gyda'n gilydd, gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol o edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Annwyl arweinwyr y byd. Mae'r coronavirus wedi stopio'r cloc. Gwrandewch ar bobl ifanc Cymru a'r byd yn sefyll gyda'n gilydd. Gweithredwch drwy gymryd cyfrifoldeb dros ein dyfodol ni. Mae'r byd wedi deffro. Nawr, Deffrwch chi.